Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ramadan mubarek. Tóile news onoráre dibolla buli házir óiyi. Tóile Bangladecór mazé zibá United Nationor Secretary General Mister dase Antonio Guterres, ibá 4 dinor sóforot Bangladecót aiccé dé eçé. Tóile aijja zettómma foóñiccé goi, tóile ibá hailla refugee campor mazé visit goríbo, visit goríbo dé UNor kessú office ókkol asé, UNor office ókkolot zaibo, baade dase learning center asé, Watch Tower asé, tóile aró oinno oinno NGO asé, yá ókkolor mazé ibá zaibo. Ére bútore foila cúrur mazé aiyédde hailla binna 9 baze. Binna 9 baze Bangladecór Foreign Minister Touhid Hasan oddo ar Rohingyar dase zibá niki Doctor Yunusor dase special zibá Doctor Kholilur Rahman refugee-lla buli diyé, Rohingya refugee-lla. Tóile ibá Touhid Hasan oddo Doctor Kholilur Rahman binna 9 baze Antonio Guterres loiyóre, tóile Dhaka dase ibá ze hotelot roiyé, hotelor mazé tará dol óibo, hotá hoibo, Rohingyar issue-r uore tará dase discussion goríbo lamba. 1 gonta discussion gorí baade ibá Doctor Muhammad Yunusor loi dol óibolla, Doctor Muhammad Yunusor ziyán basbobon asé, yíanor mazé 10 baze foóñsibo. Tóile 10 baze Doctor Muhammad Yunus loiyóre alap goríbo, hotábattára hoibo Dhakar mazé. Hoiyóre baade ibá baáttuare Bangladec bimanor ekkán flight loiyóre Hácco Bazar foóñsibo. Óito fare dinor 11ta bazibo, noóile 12ta bazibo, etúnot foóñsibo, kintu refugee campot foóñsite noóile zuhurottu óibo. Tóile zuhurottu lotiyóre asórottu fán ibá dase diyan tinnán dase zagar mazé Rohingyar maincór loi dol óibo. Rohingyar murubbi ókkol, imam ókkol oddo dase mazi, baade endilla aró dase manúic ókkol loiyóre hotábattára hoibo. Tóile hás gorí zeddúr niki zani faijjí añárar dase, kessú manúic dase ibár loiyóre dol óibo, dola óibo VIP. Tóile taráttu fúnibo hotábattára ókkol. Tóile yar baade dase asórottu mazé dase Bangladecór zibá niki e dase prodán upodeshta, Chief Advisor, Doctor Muhammad Yunus ibá dase helicopter loiyóre dase refugee campor mazé foóñsibo. Tó foóñsi baade dase tará zibá iftaror ayojon goijjé, iftaror dase uggúa program goijjé, ibár mazé VIP sára yó ene campor ordinary manúic ókkol, tokoriban lakkháni manúic dase zoma óibo, taráre token ticket diyóre taráre dase already manúic ókkol dase sai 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 campottu token diyé, tará ticket diyé, tarár dase camp in-charge ókkole sai sai. Endilla manúic ókkol tará zaibo. Tóile añáráttu foila cúrur mazé safe zone hoódde yián beci important. Ibá Doctor Muhammad Yunus, Doctor Muhammad Yunus loiyóre maincé hotá hoibar chance hom faibo, lekin UNor Secretary General loiyóre hotá hoibar chance faibo. Ibá duwá tinnúa dase refugee ókkolor dase leader ókkol loi dol óibo man hoiyé. Dui tin group loiyóre. Tokoriban ek group, dui group óito fare, youth group óito fare, mazi group, hondilla imam group, endilla group ókkol loiyóre hotá hoibo hoiyé, tin group. Tóile ehón Doctor Muhammad Yunus zaibo de azinna. Tóile ibá zuhur toloti zaiyóre ibá iye dase zin ham ókkol asé, inore dase furaibo. Tóile étalla bóli beggúnottú dase ek lombor mazé safe zone beci añáráttu zorurot. Tóile safe zone olla añáráttu dabi gorá foribó, demand gorá foribó. Zedún Rohingya ókkol asó, maa boinain asó. Tóile añárar de asé safety edde security Arkanor zobinor mazé añárar ziyán woton, yíanor mazé añárar full fledged citizenship loiyóre añárar de asé safety and security loiyóre añárar de asé nizor dignity loiyóre añárar de asé uggúa peace loving hísafe de asé peaceful repatriations. Tóile añára wafesilla Bormat, añárare full fledged citizenship, añárare safe zone, kiyólla añárar ehón safe zone sára ere honó háin nai. Aró clear goríbolla saidde ki buli hoilé, zetuggún mazi zo, mastor zo, organization zo, zibá zaiba zo, tuáñra dolot dóile, añárattu hánattun aró añárattu nizor woton beci zorurot. Tóile hána hoilé hána faiba, hána beggúne dibo. Hána don dhoóñr ham noó, yián ekká insaniyoti ham, humanityr ham. Tóile nizor woton hoódde yián beci important. Nizor woton, nizor zobin, nizor de asé gór beça, nizor de asé ya dec sára baáre rasta rasta gúrattun aró hána rasta rasta gúri gúriyóre duniyaiye tuáñrare zindigi bór hábaibo, kintu yián honó permanent solution noó. Permanent solution óiye de nizor woton, nizor meçi. Ze meçi 2017 mazé Rohingyattu hárai felaiyó, meçi yíanoré wafes ólla tuáñra beggúne zintú faro untú kucíc goró. UN oré faro, Daktor Muhammad Yunus oré faro. Tuáñra direct hoó de ki, añárare safe zone do, añárare AU añárare target gorér, añárare Borma military target gorér, beggúne genocide gorér, añárar de asé honó háin nai. Añárar ehón tura gori manúic asé de, inore basai no farir, inore basa foribo, inore basaibolla safe zone ehón beci zorurot en hoiyóre tuáñra beggúne demand goriba buli aca gorir. Hás gorí zaiyóre kettali goríyóre de asé, kessú kemí asé, Samsa de asé, RRC de asé, dalali goríbolla zaiyóre zodi tuáñra koumor main sañsore zodi tuáñra luksani goró de óile koumor de asé goddar boniba, iba ziba óiba. Iín óilde Rohingya koumolla ekkán chance, Rohingya koume tarár loiyóre beci dhoóñr high level maincór loiyóre dol ói farer de chance, iín barbar no óiye, tóile yián chance ore no hárafon. Dail telor hotá hoóattun aró safe zone or hotá hoibálla buli beggúnore de asé request gorir, tuáñra camp or mazé banner dóriba, safe zone do añárare en hoiyóre, añárare ration do hoiyóre no hoiyó. Ration automatic dibo, ration or ki tuáñra NGO ókkole tará lorai gorér, NGO ókkole ze tará ration do asé tará gorér. Tuáñra ration relief or hotá tuáñrattu hoó no foribo. Tuáñrattu hoó foredde nizor wotonor hotá, zobinor hotá hoó foredde, right or hotá hoó foredde. Hána no, hána no háile manúic base. Hána loiyóre tuáñrar solution no, hána loiyóre tuáñrar honó ekkán iya no goré. Ek nombor lagedde añárattu nizor woton, zobin, meçi, right, citizenship right, Arkanor zobin ziyán hári giyé goi, yíanoré lagedde, yíanor hotá hoibá de tuáñra. Filipinor zibá niki raza agor, hítar de asé ICC r zibá arrest warrant accíl de íba loiyóre taré gereftar goijjé. Zibá Filipinor de asé president eriya, tóile Rodrigo re de asé dóijje de yíanoré tarár decór news or mazé confirm goijjé. Ite Hong Kong accíl, Hong Kong ottu de asé decót zadde ne hoçé zadde ere taré dóri félaiye yián hoiyó. Tóile te Hong Kong ottu zadde ere dóri félaiye. Manila airport or mazé, Filipinor Manila airport or mazé taré dóri félaiye. Tóile ítar time ot, íte lamba time de asé, Filipinor mazé razagiri goijjé, lamba time. Tóile ítar time ot zibá niki nica zatiyo ba ze de asé mod, de asé, e somosto sis ókkol inor against or mazé íte e decór fulic, militeri lamai di manúicoré, tóile thaim ibár mazé talla te de asé beci manúic ókkol mari féla báiye. En hoiyóre talla ICC r mazé human right organization ókkole case kúllil, case ibár mazé talla arrest warrant nelail. Ete mod, nica, zehónore drug, inor Filipinor mazé zettót bari zargói, te de asé ek thaimor mazé tar bahini lamai diyóre, tóile obizan salail de, obizan operationor mazé beci manúic ókkol mara gil. Tóile manúic ókkolore crossfire dil, mane boddilla ya di di manúic ókkol maijjil. Tóile etolla italla arrest warrant nelail, arrest warrant yanor zoriya te de asé dóra foijje, tar power ttu zaigói te de asé decóttu zaiyóre Hong Kong ot gilgói. Tóile Hong Kong ottu e de asé Filipinor de asé ziyan capital city Manila mazé aijja asé ma laimme ottu tare de asé international Interpol, iba niki international de asé police organization tara de asé arrest goijje. Itar fáñci dibo, yián clear. Tóile ehón ICC, ICJ, tóile Argentina zedún court ókkol asé, ziíne arrest warrant ókkol nela, inor zoriya hámaka tarare de asé sáza ókkol ó, tarare dóre, tóile Bormar gínolla yó óibo, tarare yó dóribo, tarare yó endilla goríyore Bormar ine aijja fáñci diri. Raciyar mazé de asé háñti diyóre, háñti loi zaiyóre, sóuwa háñti diyóre, sáda háñti di. Baade de asé Raciyar razar loiyóre áñcir de. Toi e bosóror de asé lastor mazé bút goríyum de. Tóile tar ziín niki hotá ókkol iín honó hálotor mazé te de asé basi no faribó Borma. Tóile te de asé murder yó, genocider, te de asé decót ókkolor murder gorér. Tóile taré hámaka arrest warrant, tar arrest tarlla dóra óibo. Tóile duniyar mazé democracy re biccác no gore de dec Raciya, Cina, iíne democracy re biccác no gore. Tóile tarattú democracy nai, tara insánor hukuk no de, tarare duniyar mazé insánore basa de háiddo ókkol no de, relief ókkol no de, manúicore basa de nai tarattú, tarattú manúic murder gore de asé de. Tóile tara socialism ore biccác gore de. Etolla tóile dec iíne socialist uggwá dictator e ar uggwá dictator ore, uggwá sure ar uggwá surore zaga de duwa. Tóile Raciya hoódde ítara iín sur ókkol, dhakait ókkol, oinno decóre hámla gorí loi féle. Cina hoódde de asé socialist, tara de asé communism, tara communist. Tóile ítara democracy re biccác no gore, insánor hók no de. Tara honó decór refugee, lajiin, honó zator, honó kiyóre de asé ettiya modot no gore, musaada no gore. Tóile dec iín óiye de endilla, tara insánor hók de iín no sine. Tóile etolla hoiddé, iín óile tara sara dedde dhahaite dhahaitore, dictator e dictator ore basi no faribo. Clear hotá.